Hay que sacar de la computadora la fuerza. ¿Le iba a pasar directo a la cuenta? No me recordaba que la tarjeta de Chase, que cada vez que uses en otro lado, te va a cobrar el Chase. ¿Y cuánto vale? 1.50, 2.50, hasta $3 que cobra Chase. Cada vez que use, pues también como así. No, cada vez que uses. Sirve como cash. Es como si usara esa es una de débito, una de encima. Se usa tu clave y carga. Pero no me quiera. ¿Te aceptan eso? No, donde quiera. No, donde quieras. ¿Donde aceptan tarjeta de crédito? No, tarjetas de crédito, débito. Ah, no puedes comprar la débito, por ejemplo. En la deli no. Pero en el check machine, cash machine, tú puedes sacar. Ahí sí se come. Te va a cobrar en la cash machine y te va a